Мӕ Иры фӕсивӕд, дӕ цинӕй, дӕ хъыгӕй фӕластон мӕ сау зӕрдӕ дард. Цы ма мын кӕндзынӕ дӕ цӕстыты сыгӕй, ӕнӕхай фӕуыдзӕн мӕ мард. Ӕцӕгӕлон адӕм, ӕцӕгӕлон бӕстӕ, ӕхснырфӕй нуазынц мӕ туг. Мӕлӕтӕй нӕ тӕрсын, фӕлӕ мын мӕ фӕстӕ мӕ уӕлмӕрдмӕ чи хӕсдзӕн суг? Кӕй чызг мыл ыскӕндзӕн зӕрдӕхалӕн хъарӕг? Кӕй кӕуынӕй риздзӕн къӕдзӕх? Кӕй фӕндыр ныццӕгъддзӕн мӕ иунӕджы зарӕг, чи уадздзӕн мӕ дугъы йӕ бӕх? Мӕ Иры фӕсивӕд, дӕ цинӕй, дӕ хъыгӕй фӕлост у мӕ саузӕрдӕ дард. Цы ма мын кӕндзынӕ дӕ цӕстысыгӕй, ӕнӕхай фӕкодтон мӕ мард.